Salut les amis! Mo espere ki zot pe retrouv mwa avek mem plezir ki mwa mo pe retrouv zot. Touzour se Chef Nafiza, e pou not neviem epizod de Spice Master powered by Eagle Brand e Stone Line, nou pou ena de reset interesan. Enn salmi de poule ki nou pou akonpagn li avek enn nouy sote. E anou al chek ansam lalis dezingredian pou nou salmi de poule. Alor, mo bizin epis salmi de poule de lamark Eagle Brand. Mo ena de kwis de poule, mo ena ay, zinzam, zoignon, mo ena bouyon de poule, touzour de lamark Eagle Brand, mo ena enpe de miel, enpe de lwil, enn tipe pire de tomat, sel e enpe sos de soja. E pou le nouy sote, mo ena nouy fres, mo ena black seed, mo ena enn tipe de zepis tandoori de lamark Eagle Brand, mo ena enpe de fine zerb. E pou mo epis far azordi, mo ena bann ti piman peri-peri ki pa vreman for, me ki agremant mo bann pla. E nou al koumans par marinn nou poule. E la, kouma zot pe trouve, mo ena de lakwis, kot mo met bann insizion, kot so bann ner ete, koumsa pou li fer enn bon kwison. E kouma zot pou remarke, mo gard enn tipe bann gra, koumsa li kapav kwi dedan mem. Alor, mo al koumans par met mo zepis de salmi. E la, mo pou melanz li, mo met tou bann lezot zepis ansam. Enn tipe ay, zinzam, mo zoignon. Enn tipe lwil doliv. Enn tipe dimiel. Enn tipe disel. Enn tipe sos de soja. E toutaler, nou pou met nou pire de tomat. E la, mo melanz li bien, fer de sort ki tou mo zepis rant dan sa bann insizion ki mo'nn fer la. E si zot pe trouve zot zepis manke, zot kapav touzour aziste zot zepis dapre kantite poule ki zot ena. Alor, antretan ki mo poule pou marine, mo pou al regard enn ti kou ki resipian ki pli aproprie pou mo servi azordi, touzour de lamark Stone Line. Alor, vwala, mo pran mo square pan. Alor, kifer mo'nn swazir sa resipian la azordi? Li dote d'enn aroma knob, seki vedir enn bouton darom, e toutaler mo pou kapav azout enn ti flavour de plis dan mo salmi de poule. Alor, kouma mo ti dir zot toutaler la, nou'nn gard enn tipe gra dan nou poule pou li kwi dedan mem, e mo ti met enn tipe lwil doliv zis pou larom. Kouma zot kone mintnan, e bann resipian Stone Line, nou pa bizin okenn delwil pou nou fer nou kwison. Alor, mo resipian inn so, mo pe al met bann poule. E mo diminie mo tanperatir e mo les li kwi lor enn fe dou. E antretan, mo pas a la kwison de mo nouy. E la, mo pou al sot mo nouy dan mo wok pan. Alor, pou mo al sot mo nouy, mo pe prepar enn ti lasos lay. E dedan mem, mo pou al met mo lapoud tandoori. Alor, enn zafer ki mo pe anvi fer resortir ki tandoori, nou pa servi li zis pou nou fer bann poule e tou. Nou kapav met li dan bann lezot meni osi, parski li enn zepis, e nou kapav servi li a bann lezot fason. Alor, la ki mo resipian inn sofe, nou al prepar nou nouy. Alor, mo kelke piman de peri-peri. Alor, mo kelke grin de nigelle, savedir black seed. Mo pou sot li enn tipe. E la, mo al met mo nouy. Biensir, mo les li sof enn tipe, apre mo pou azout so bann zepis. E mo'nn servi nouy fres isi, savedir li deza ena enn ti porsion delwil dedan e mo pa met okenn delwil dan mo resipian. Alor la, mo azout mo lasos lay avek so tandoori. Mo vir li enn bon kou. E mintnan, mo al chek mo poule. Alor, mo al chek mo poule. Mo pe les so bann vaper tom dedan mem pou li kwi. Vwala, li pe karameliz enn tipe. E la, a sa nivo la, mo met mo pire de tomat. Alor, kouma mo ti dir zot toutaler la, nou resipian li dote de enn aroma knob. Mintnan, seki mo pou al fer, mo pou pran mo stok de poule, mo pou met dedan. E mo pou met enn tipe de romarin avek li, setadir mo pou gagn enn flavour enpe de plis. La, pou ena sa ti stok la ki pou desann dan mo poule tou dousman. E biensir, mo pou gagn enn bon rezilta apre. Alor, mo montre zot kouma li pe desann, gout par gout. Alor, mo al verifie mo nouy. Mo trouve ki linn pare. Mo ti lasos la inn fini sek dedan e mo nouy inn paret bien kwi. Alor, mwa, mo pou al devid li dan mo pla de prezantasion. E remarke ki mo pa ti servi ditou de lwil, e avek kel lezans mo pe devid mo nouy, li pa kole ditou. Sel problem ki nou gagne avek bann minn, ki li tase dan nou pla. Alor la, mo trouv ki tou delo inn fini rant dan kari la, mo'nn gagn enn ti lasos atraver sa. Alor, mo al fer mo dish out. Vwala, poul la inn bien gagn enn zoli kouler. E mo pou aroz mo ti lasos lor la. E zot pou rapel bien ki mo ti met mo poule san delo e san zwil. E la, avek sa teknik ki mo ena de aroma knob la, mo'nn gagn ti lasos avek mo kari. Alor, vwala ki mo salmi de poule inn pare e mo minn osi. Kouma zot pe trouve, li vinn enn zoli kouler. E la, pou enn dernie tous, mo al met enn tipe de fey de romarin, zis pou montre ki mo'nn servi romarin kom parfin dedan. E enn tipe de black seed, enn tipe de finn zerb, vwala. Vwala ki nou de pla inn pare. Mo espere ki zot inn apresie sa bann twist ki nou'nn aporte dan nou reset la azordi. Mo donn zot randevou pou lasemenn prosenn. Lekip de Télé Plus et moi-même vous souhaite bonne soirée. Ciao ! Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master.